Колледжыгар анаан-минээн эһиги тэрилтэҕит салайааччылара эһигини ааттаан-суоллаан шахтер күнүнэн эҕэрдэлииллэр, онон бэйэ-бэйэбитигэр дохсун тыстыһан бэлэхтэһэн кэбиһиэххэ доҕоттор. Эп, ону кытта оттон биһиги бүтүн дойду үрдүнэн чох хостообуттара. Именно чох хостооччу уолаттарга бу хайа промышленнаһыгар, бу Хунтаарга оҕотох промышленнай тэрилтэ буолар быһыытынан Хунтаар Элит механизатордарыгар, уоппардарыгар, трактористарыгар, бульдозеристарыгар, алаайаччыларыгар барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Барҕа махтал! Күндү доҕоттор, дьүөгэлэр, бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан эһигини барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин хоһуйла. Туран иһи хабарыгытыгар Сунтаар Селит коллективыгар үтүө күн буолуохтун. Бу кэлэн турар ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттары уонна оттон бу Сунтаар Селит халайааччытын Петр Михайловиһы бэтэрээммитин Михаил Афанасьевиһы улуус Хунтаарбыт улууһун Хунтаар столицатын Хунтаар нэһилиэгин баһылыгын Эдуард Егоровиһы уонна бу кэлэн турар ыалдьыттары быыстарыгар бу СКПК кэрэстээх Владимир Хименовиһы эмиэ оттон барыгытын болҕомтоҕутугар Хунтаарбыт улууһун аҕа баһылыгын аатыттан эһигини барыгытын бу үөрүүлээх профессиональнай бырааһынньыккытынан итии истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бу кырдьык Сунтаар сэлииттэриттэ. Үтүө бүгүн биһи үтүө күнү бэлиэтии турабыт. Ол курдук бу шахтердар күннэрин. Бу үтүө күҥҥэ бу биһиги Сунтаарбыт улууһугар хаамай биллэр киэр туттар промышленнай тэрилтэбит Сунтаар Селит тэрилтэтин салайааччытыгар Петр Михайлович Бу Сунтаар сиэлит ветерана Михаил Афанасьевич туонна бу ыалдьыттар би улууспутаҕа баһылык бастык олбиача Николай Павлович, Киристаах хаайыстытын олбиача тутан бары билэр буола Владимир Евгеньевич, Сергей Михайлович, бу Сунтаар сиэлитин үлүгэтэ бу үлэтиэр барта кытта Прокопьевич, Домана бу ЖКХ үлэһитэ билэр биллэр буоллаайы. Батта Степан Андрианович. Уонна бу Сунтаар сиэтин бары коллективын, ветераннарын, эһиги тубука барыгытын бүгүн үөрүүлээх күнгүтүнэн Сунтаар нэһилиэгин дьаһалтатын, нэһилиэк сэбиэтин дьокутааттарын тус бэйэм ааппыттан үөрэн кутун туран бука барытын эҕэрдэлиибин. Уонна Үллэр тайҕа үөһүттэн үрдүк дьааны Олус үчүгэй! Грамотаҕытын иин көрдөрүҥ! Маладьыастар! Наһаччы, наһаччы! Уай! Эч үчүгэйин! Үөрбүттэр аҕай, дьэббэттэрин! Сунта туруу үлэһиттэригэр шахтер күнүнэн итиистиҥ! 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 Саха Республикатыгар чох промышленноһа сайдыбыта 70 сылынан ититии истиҥник бары чох үлэһиттэрин эҕэрдэлиирбин көҥүлээн. Хунтаар Элит тэрилтэтин бу Россия таһымынан Россия үрдүнэн билэтинэн бырааһынньыгына чоххостооччу тэрилтэлэр күннэринэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Чоххостооһуҥҥа үлэлиир, тэҥҥэ үлэлиир уолаттарбын эҕэрдэлиибин. Уонна Хунтаар Элит директорын Петр Михайловичка улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Кытаанах доруобуйаны, үлэҕэ тиийэ ситиһиилэри.